tsaw dum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni anhte a asak hkrung ai mungga hpe jawm hkam la na re. Mungga hpe e hkam la na matu ga baw lata sa wa ai. Karai Kasang a nawku htingnu, The Temple of God ngu ai ga baw hte anhte n-gun jawm la ga. Nawku htingnu ngu ai gaw mana maka ahkyak ai. Ga shaka dingsa kaw yu dat ai shaloi, nawku htingnu ngu nna, gara kaw na byin wa ta ngai, Egutu mung kaw na Israela masha ni hpe, Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang na Hkanan mungdan de woi shang wa ai. Dai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi Karai Kasang re lam shadan dan ai. Bum tsa de e lung shangun ai, jep ai tara kanu 10 hpe ma, tara kanu 10 hpe mung jaw ya ai. Rai na e, dai kaw na e Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu sakse sumpu nga na galaw rai na e, tabernacle ngu ai sum, Karai Kasang hpe nawku na sum hpe lajang ma ai. Sum hpe gara hku galaw ra ai ngu lam hpe hkrak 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 rai na, masat tawn da ai measurement i, ndai shadawn chyit na mahkra hte Karai Kasang nan gaw shangun ai re. Rai timung, gara hku rai ta nga shaloi, ga shaka ningnan, tsun mayu gaw, ga shaka dingsa hta e, ndai gaw nawku htingnu i byin pru wa lam pre. Rai timung, grau ahkyak dik htum ai gaw, Karai Kasang, ndai Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang majaw shi hpe nawku na matu sit shang sa wa na, gara zawn re ai ni gara hku rai nna sit shang sa wa ra ai ngu lam hpe, Karai Kasang nan matsun ai. Hkrun lam dingyang 40 ning tup shanhte dai hpe e nawku nna sa wa sai. Dai hpang e gaw, Hkanan mungdan de du rai jang gaw, anhte Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, shi chyu sha Karai Kasang re, kaga garai shaje n nga ai, shi hpe chyu sha nawku mu, shi hpe chyu sha daw jau mu, shi a ga sha madat mu, shi a ga n madat yang gaw, hkrat sum ai lam de du mat na re ngu lam hpe tsun nna, Karai Kasang gaw lam n dam na matu Israela masha ni hpe matsun wa hku rai nga ai. Dai rai nna e, ga shaka ningnan de du gaw Madu Yesu Hkristu gaw, nga yawng dang ga mahkra hkye hkrang la ai magam bungli i, galaw ra ai, galaw ngut kau ya hpe chye na hkawn hkrang rai shaloi gaw, ra hku rai sa ta nga yang, Karai Kasang matsun ai hte maren ndai Jerusalem nawku htingnu kaba mung i, myi na tabernacle nga hpe e matsun ai measurement hte hkrak rai na, wa gaw gap ngut rai jang gaw ya, Karai Kasang hpe nawku ai shara ni hku byin wa re. Rai timung, anhte Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai magam bungli hpe, lai wa sai shaning 2000 ten hta e galaw ngut kau ya sai lam hpe anhte chye na hkawn hkrang sai ni gaw, kamsham ai Hkristan hpung masha ni byin pru wa ai. Dai majaw Hkristan ni tai wa re shaloi gaw, ya ndai nawku htingnu hpe e gaw gap sa wa ma ai. Nawku htingnu garai n gaw gap shi yang, hpa baw galaw ra ta nga ai she, kamsham ai hpung masha ni nga ra ai. Dai majaw ndai kamsham ai hpung masha ni gaw, gara kaw e mahta na byin wa ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la magam bungli tsep kawp galaw ngut kau ya sai, rai na e, shi gaw si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa ai, sumsing lamu mungdan de lum mat wa, rai shaloi shi sape ni marai 12 anhte chye hte maren, lata nna shi hpang hkan shangun ai, dai hpe sape ngu ai. Madu Yesu Hkristu sumsing mungdan de lum mat wa shaloi kaw na gaw, dai sape ni gaw kasa ni tai mat wa ai. Hpa majaw rai ta nga yang, sara naw nga ai shaloi gaw sape e, Myen hku gaw tabe nga rai nga, tabe kaw na e sape nga pyan la re. Rai majaw gaw, sara gaw Madu Yesu rai, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang nga kau na, sumsing mungdan lum mat wa sai nga jang gaw, sape ni tabe kaw na she, hpa baw rai ta nga, taman daw nga i, kasa de du mat wa. Shanhte hpa baw galaw hkye hkrang la ai chyeju, Yesu gara hku, kadai re, Yesu gaw kadai re, Yesu gaw hpa baw galaw ngut sai re, Yesu gaw yubak lu ai shinggyim masha hpe hkye hkrang la magam bungli tsap kawp galaw ngut nna, htani htana asak jaw ya wa re ngu nna shachyen nna, sakse hkam dan ai gaw kabu gara shiga ngu nna byin pru wa ai re. Dai majaw gaw, ndai Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni gaw, hpung masha ni ngu na byin wa, Hkristan ni ngu. Madu Yesu Hkristu hpe a lam sakse hkam ai shaloi, Shawlu ngu wa gaw Tarshu kaw e nga ai, myit malai lu lam i na ai. Dai shaloi Barnaba gaw le Yerusalem mare kaw nna e, Antiok mare kaw e, sasana sa galaw na, dai kaw nga yang, bai sa shaga la na, shan lahkawng gaw dai kaw lani mi tup sasana jawm galaw mungga tsun dan, Yesu a lam shachyen ya, hkye hkrang la tsun dan re shaloi gaw, mana maka su hprang wa ai Antiok nawku hpung ni byin pru wa ai. Dai kaw na gaw, hpa baw byin wa sa ta nga she, yawng hte gaw Yesu Hkristu chyu sha, Yesu Hkristu chyu sha, ngu nna tsun ai kaw na Hkristan ni ngu na nambat langai Hkristan mying mying ai gaw, dai kaw na re, Kasa laika 11 kaw e tup hkrak sha tsun dan tawn da ai, dai hpe mu lu ai. Dai kaw na gaw, kamsham ni nga shara kaw e nawku hting, hpung masha ni i, hkaw tsun, hkaw tsun, hkaw tsun rai jang, hpung masha ni jat wa nna, hpung masha ni byin pru wa ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu nawku hpung ngu, Hkristan ni a nawku hpung ngu ai gaw, Yesu Hkristu nan i, kaning rai nme law, gaw tawn da, Madu Yesu Hkristu shi nan gaw tawn da ai. Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung nawku hpung hpe gaw da lu n re ngu tsun ai. Dai majaw, kaga ni grai gaw na re, rai timung, Karai Kasang a nawku hpung n re. Tsun ga nga yang gaw, Satan nawku hpung nga nu nga ai i mungkan ntsa hta, Amerika sinna ga dan dai zawn nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu nan gaw tawn da ai nawku hpung gaw, shi hpe baw shatai re. Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nawku hpung a baw, anhte dai kaw shanglawm ni, kamsham ni yawng hte gaw shi a lakung lakap i lamyi laman ni re ngu jahku chye na ra. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu gaw tawn da sai nawku hpung hpe anhte jahten sharin lam n mai galaw ai. Ndai lam hpe e anhte asan sha mu lu hku re. Dai kaw e gaw kahtap jat na, dai mi tsun ai, foundation of the church is the Lord Jesus Christ nga i, cornerstone ngu mu tsun ai Yesu hpe. Shi re majaw dai kaw gaw gap tawn da kaw, anhte yawng hte jawm gaw kahtap ai re ngu hpe anhte mu lu ai. Rai yang, ya matut na ai, anhte 1 Korinhtu laika daw kaba 3 kaji 16 kaw na 17 kaw matut na bai yu yang, anhte rau jawm hti tim mai yaw. Nanhte gaw Karai Kasang a nawku Htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Marai langai ngai Karai Kasang a nawku Htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a nawku Htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai, ndai tsun ai. Kasa Pawlu gaw, ndai Korinhtu hpung masha ni, Korinhtu mare kaw tara sa hkaw na hpung masha ni byin wa ai. Hpung masha ni law wa kaw na nawku hpung byin wa ai. Shaloi nawku hpung hpe woi awn na, i shi sape shi manu manang ni hpe e ap tawn da re shaloi e, shi ndai sumtsan kaw nga taw nga shaloi ndai hpe laika ka dat ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu tsun yu gaw, nanhte gaw chyoi pra ai wenyi shanu ai nawku Htingnu re ai. Chyoi pra ai wenyi shanu re ai da. Dai majaw gaw, dai marai langai ngai gaw nawku Htingnu hpe ga shadawn jahten sharun ai lam rai yang, i, nawku hpung hpe jahten sharun ai lam rai yang, dai wa gaw, dai wa hpe Karai Kasang n jahten ai gaw n nga na re, dai hku tsun ai. Dai majaw gaw, ndai nawku hpung gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang re, nawku hpung gaw chyoi pra ai, nawku hpung gaw san seng ai, nawku hpung gaw dingman ai, dai majaw dai dingman san seng chyoi pra ai hku rai nna, nga na matu Karai Kasang gaw shadut ai. Dai majaw gaw kahtap yang mung, dai kata kaw i Yesu Hkristu ngu hkumhkrang kaw gaw jat nna rawt jat wa na matu Karai Kasang sharawng awng ai re ngu ndai kaw anhte mu lu ai. Mahte daw ba 16 kaji 17 kaw nna 19 hta e, asan sha bai tsun da lam nga ai, rau hti yu ga. Dai rai nna Yesu gaw, Bara Yona Simun e, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ni ai n rai. Sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw dai hpe madun dan ndai. Bai nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga na hta na nang gyit da mada gaw, sumsing lamu mung mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Nawku Hpung ngu ai a npawt hpe ndai kaw e mu lu ai. Madu Yesu Hkristu a n-gup kaw na nan pru ai mungga re. Ndai mungga gaw, Madu Yesu Hkristu shi sape ni hpe sasana masum ning dang shi atsawm sha sharin sai. Shi sape ni marai 12 hpe lata la nna, shani shagu i, Madu Yesu gara hku hkawm ai, gara hpa baw tsun ai, hpa baw lusha ai, gara kaw yup ai, gara kaw rawt ai, hpa baw galaw mahkra hpe masum ning ting shi hpang hkan nna, hkan shangun sai. Shaloi, Yesu Hkristu gaw, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna, wudang ntsa kaw si hkam ya na, si htu hpe dam nga kau na bai hkrung rawt na re. Dai, i, si htu hpe dam nga kau na bai hkrung rawt na, sumsing mungdan lung wa na, ndai lam mahkra tsun ngut ai hpang, shi sape ni hpe san poi san ai. Gara hku san a ta nga yang, masha ni ngai hpe gara hku mu ma ai rai. Shaloi she, nkau mi gaw Esaia nga mu ma ai, nkau mi gaw hkalup sara Yawhan hku mu ma ai, amyu myu hku mu rai shaloi, Yesu myit n dik ai. Taw dai hku nga jang gaw, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu myit ta? Ngu nna san ai shaloi, yawng hte gaw zim, hpa n tsun. Shaloi Petru gaw gara hku tsun a ta nga she, Petru ngu wa gaw, nang gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa ai, hkye la Madu Meshiya ngu wa rai nga ai, ngu na tsun dat ai shaloi she, ara di rai sa. Ndai gaw, nang hpe e, ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai. Tsun ga nga gaw, dinghta mungkan ga kaw na dai mahtai kaja madun dan nna nang chye tsun ai n re. Sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw dai hpe madun dan da ndai. Sumsing lamu kaw nga nga ai Kawa Karai Kasang gaw Petru hpe ndai mahtai madun ai re, dai majaw nang chye tsun ai she re, ngu na tsun dat ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu gaw dai kaw myit dik mat ai. Gara hku rai ta nga, bai nang hpe ngai teng teng tsun made ga da yaw, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai. Petru ngu ai lunghkrung kaw de da ai, Petru ngu ai naw tsun ai, lunghkrung naw tsun ai, lunghkrung ngu gaw ngang gring ai i, re, Madu Yesu Hkristu shi nan lunghkrung re nga tsun ai, rai na she, Petru hpe lunghkrung ngu na i, lunghkrung kachyi ngu ga le i, bai tsun ai. Dai na she, dai kaw e nye a hpung hpe ngai de da sai, nga yaw. Rai jang gaw, dai kaw katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang lu na n rai. Katsan ga na ngawng ngarai munglam gaw ndai hpe lu dang kau na n rai sai. Sumsing lamu mungdan a sumsaw nga gaw zaw hpe tsun ai. Jinghpaw ga sumsaw ngu zaw ni ngai nang hpe ap da na made ai. Ya ndai hpe e, mahta na nkau mi gaw, Petru wa mahtang she i, sumsing mungdan zaw le, zaw lang nna, zaw ni noi lang rai na he, sumsing mungdan e shang nna chyinghka kaw e le, shi tsap taw nga nna, shi mahtang she chyinghka hpaw ya dat na, la dat na i, galaw tawn nga ai zawn zawn rai nna, shadu sam ma ai, rai nna e, zaw i, hpai lang rai na rai ga ai. Kaja nga yang gaw, Madu Yesu katu gaw ai nawku hpung gaw, gara kaw rai ta nga shaloi, Petru htai dat ai mahtai kaw, dai mahtai gaw makam kaw madung ai re, base re, dai mahtai gaw hpa baw ta, Yesu gaw sumsing lamu na, Karai Kasang a kasha rai nna, dinghta mungkan ga de du yu wa ai hkye la Madu Meshia ngu wa rai nga ai, ngu na htai dat ai gaw, mahtai jaw dik htum ai rai sai re majaw, ndai mahtai a marang e, sumsing mungdan de shang na matu, chyinghka hkawn hkram mat sai. Sumsing mungdan shang na zaw gaw, dai Petru htai ai mahtai i, dai gaw makam masham, ndai makam masham a re ngu hpe asan sha mu lu hku re. Dai majaw gaw, Petru gaw sumsing mungdan lung wa na shaloi, chyinghka sin taw nga na n re, dai hpe anhte chye na ra ai. Dai gaw, shi a makam masham, Petru kamsham hte maren, anhte kamsham jang, sumsing mungdan teng sha du ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da na, gyit da hkrum na re. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu mungdan hta mung i raw kau hkrum na re. Ndai gaw, kasa, ndai Petru gaw Yesu hpe yin la hkap la kamsham nna, hkye hkrang la chyeju hkawn hkrang sai re majaw gaw, hpa baw rai sa nga yang, Karai Kasang a man hta masha hku yu ai n re, Karai Kasang hku yu shaloi chyoi pra sai, dingman sai, dai hku mu ai. Rai timung, hpa baw rai sa nga shaloi, dai dingman ai ni, dai gaw gap tawn da ai nawku hpung i, dai kaw she ndai ni hpe shang lawm na, shaloi kamsham, Petru mung kamsham ai rai sai majaw, kamsham sai ni yawng hte shada da mara n dat hkat ai sha rai nna, gyit hkang ai lam n mai galaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dinghta mungkan ga kaw gyit da hkat ai rai yang, mara n dat ai hpe tsun ai. Mara n dat nna gyit da rai yang gaw, dai wa hpe sumsing mungdan lama du tim pyi gaw, naw gyit da na re ai. Dai wa dinghta mungkan ga kaw anhte shada i, mara dat hkat ai rai yang gaw, sumsing mungdan kaw mara dat na ngu, ndai Madu Yesu Hkristu shi n-gup kaw na tsun ai ga re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha kata kaw i, ndai lam hpe anhte chye na hkawn hkrang nna, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe gaw jat ra ai ngu hpe mu lu ai. Dan na, ya langai mi, 1 Yawhan daw ba 2 kaji 15 kaw na 16 kaw bai hti na re. Dai hta kaga dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsawra myit. Marai langai ngai dinghta ga hpe tsawra nga a yang gaw, dai wa, dai Kawa a tsawra myit gaw shi hta n rawng nga ai. Kaning rai nme law, dinghta ga e nga ai hkum shan kayut ai lam, myit marin ai lam hte ndai prat a rang ai lam nlang hte gaw Karai Kasang kaw nna pru ai n rai, dai gaw dinghta ga kaw na pru ai rai nga ai. Ya tsun mayu gaw, kamsham sai, Petru zawn Yesu hpe kamsham sai ni yawng hte gaw, ndai kaw na tsun ga nga gaw, hkum shan a kayut ai lam hpe, dai hpe n dang kau chye ra ai, grang dakat ai ngu rai tum ai myit masin rai nga, ndai hpe kabai kau ra ai, hpa majaw rai ta nga yang, grang dakat ai, hkum shan, myit hkan ai ndai mahkra gaw Karai Kasang kaw na sa n re da, mungkan ga kaw na sa re majaw gaw, dai gaw dinghta ga kaw na re. Dai majaw dinghta ga kaw e, ndai kaw e, nawku hpung de gaw gap sa wa shaloi rai timung, hpa baw ta, dinghta ga hta e, dinghta ga e nga ai arai hpe hkum marin mu, nga i, hkum tsaw myit, tsun ga nga gaw, ja gumhpraw gaw ahkyak ai. Rai timung, ja gumhpraw hpe e nambat langai tawn nna, ja gumhpraw hpang hkan ai n mai byin ai, n mai galaw ai, Karai Kasang hpang hkan ai, hpa majaw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw shi yawng hpe hpan ai, shi yawng hpe madu ai. shi chyu sha jaw ya lu majaw, aja yawng gumhpraw mung nye rai nga nga na, zawnawng zawa up ai re, Yehowa Karai Kasang tsun ai re majaw, shi kaw na sha myit mada jang, mai kaja chyeju lu la ai. Dai na dinghta mungkan ga kaw na hpe e hkan tam rai jang, gade tam gade shamat kau i, gade lu tim gade bai pyen mat i, ndai lam byin chye ai rai majaw gaw, Karai Kasang kaw na chyam mai kaja chyeju lang hte gaw Yehowa Karai Kasang kaw na sha re nga majaw gaw, mungkan ga hpe e tsawra ai lam n galaw ra ai. Karai Kasang hpe nampat langai tsawra nna, asak hkrung ra ai ngu hpe shadum da nga hku re. 1 Korinhtu daw ba 3 kaji 3 kaw hpa baw bai tsun a ta nga yang, dai kaw n-ga da sen hten laika n shang ai majaw, kaning rai nme law, nanhte shinggyim ta naw rai nga myit dai. Nanhte hta e manawn masham hte ga law ga la rai nga myit dai majaw, nanhte shinggyim ta naw rai nga myit dai. Mungkan masha zawn naw hkawm nga myit dai, n rai myit ni? Ndai gaw kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai re. Hpa baw rawng a ta nga shaloi e, nanhte mi na ta naw rai, shinggyim masha naw rai nga ma ai. Shinggyim ta naw rai nga ai, mi na ta i, shinggyim masha naw rai, gara kaw rai ta nga, shinggyim masha ngu gaw, nanhte gaw kawa kaw, ndai wenyi hku na i, wenyi kawa ngu ga lai, Karai Kasang nga ai, gumlau nat nga ai. Rai jang she, Adam kaw na prat yu wa ni gaw, nanhte gaw, nanhte a kawa ngu ai, gumlau nat kaw na prat wa ni re nga ai. Dai majaw, ndai kawa hpe garai n galai kau lu jang, gara hku na mung sumsing lam hte n lu du ai. Dai majaw, dai ni gaw gara hku byin a ta nga she, nanhte shinggyim ta naw rai nga myit dai majaw, hpa baw ta, nanhte hta e, nambat langai, manawn masham hkan nga ma ai. Manawn masham ai rawng sai nga jang, ndai gaw gumlau nat kaw na rai nga, gumlau nat a wenyi ngai kaw i, shanu na, jam jau jaw taw nga ngu hpe chye na ra ai. Ga law ga la rai nga myit dai da. Ga law ga la a mung kaja hpung di n re. Ga law ga la ai Karai Kasang kaw na n sa ai, gumlau nat kaw na sa ai. Dai marai ngai ngai hte rai na, ga law ga la byin sai nga jang, ndai gumlau nat ngai hpe shatsang sha taw sai. Ngai gumlau nat a mayam tai taw nga hka ngun hpe kalang ta myit dum nna, Karai Kasang hpang de sit shang ra ai. Nanhte shinggyim ta naw rai nga myit dai hte, mungkan masha zawn naw hkawm nga myit dai. Ndai gaw Karai Kasang hpe n kamsham ai ni, mungkan masha hpe tsun ai. Mungkan masha ngu ai gaw n kamsham ai masha ni hpe tsun ai. Kamsham ai ni ngu gaw, Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe tsun ai shaloi, shi sape ni hpe shaga hte, mungkan masha ngu na shaga san san dagu garan da hpe mu lu ai. Dai majaw mungkan masha ni naw rai nga myit dai, mi na ta naw rai nga myit dai majaw, masha ningnan tai na sa wa na hpe ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Rai jang gaw, nang gaw Ehpesu 5 kaji 23 kaw bai yu yang, kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung, madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai madu rai nga. Anhte ndai kaw e, Chyum daw ndai gaw, madu jan de madu wa ni hpe e shadum ai ga mung re, rai timung, grau ahkyak ai langai lawm ai gaw, hpa baw naw re ai ta nga, Hkristu gaw nawku hpung a baw re ngu hpe asan ja tsun ai. Dai majaw, nawku hpung a baw gaw Yesu Hkristu re majaw, anhte gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang ni i, yawng hte gaw chyeju ren nga na Karai Kasang jaw tawn da majaw, ya yawng hte ndai kaw e jawm shang lawm gun hpai ai re. Dai majaw, yawng hte gaw anhte nang shoi nang sha ngu n re sha, Karai Kasang jaw tawn da aten ladaw, Karai Kasang shatsam ai bungli hpe anhte kangka htep lahti i gun hpai na matu, Karai Kasang sharawng awng ai re, ndai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, Hkristu gaw anhte TKBC nawku hpung a baw mung Madu Yesu Hkristu re, ndai nawku hpung hpe kadai mung n madu ai, Madu Yesu Hkristu shi nan madu ai, shi a mying ningsang hta anhte hpaw ninghtan da majaw, shi a hkumhkrang rai nga ai ngu hpe, ndai nawku hpung gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang re hpe anhte myit dum rai nna e, nawku hpung hpe matut na jawm gaw gap sa wa ga. Ya, Kasa laika daw ba 20 kaji 28 kaw ndai hku bai tsun ai. Karai Kasang gaw shi a asai hte mari la sai hpung hpe yu lahku na matu, Chyoi pra ai Wenyi nanhte hpe hpung up ni shatai manit dai majaw, nanhte gaw tinang hkum dai hte sagu hpungting hpe sadi saga hte yu nga mu law. Kasa Pawlu gaw ndai lam hte seng nna e, matut nna e tsun nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw shi mari, hpa majaw shi hpung re ngu tsun gaw, shi a asai hte shi mari la ai. Shi nan wudang ntsa hta si hkam ai i, zingri zingrat hkam ai, nga yawng dang hta mahkra yubak shi ntsa kaw e mara nna e, nang ngai si hkam nna, zingri zingrat hkam na malai ai, shi hkam ya ai. Dai majaw, shi a asai hte anhte hpe mari la ai, shi a asak hte mari la sai re majaw gaw, shi hpe kamsham ai hpung masha ni yawng gaw, shi mari tawn da sai hkumhkrang ni re, shi mari tawn da sai nawku hpung ni hpawng de shara, ndai gaw shi hte seng ai. Dai majaw, anhte nang nawku hpung kaw, anhte hpung up, hpung sara, hpung kawmti ningbaw ningla ni anhte nga ga ai, hpung masha ni mung nga ai, yawng hte gaw jan ai langai mung n nga ai. Karai Kasang a man gaw anhte gaw lakung lakap tai nna i, shang lawm madi shadaw na matu sha re, ndai hpe e, anhte hpe e mung shadum taw nga ga re ngu hpe mu lu ai. Dan na Kolose 1:24 kaw, dai kaw lagan shang nan n lawm sai. Ya chyawm gaw, nanhte a matu mara ngai hkrum ai tsin-yam tsindam hta ngai kabu nga nngai. Hte, dai hpung ngu ai Hkristu a hkumhkrang a matu mara, shi a naw ngam nga ai nni nkri hpe nye a hkum shan hta e ngai jahkum tsup nga nngai. Kasa Pawlu gaw gara hku rai ta nga yang, shi a lam anhte yawng chye ai, shi mi shawng nnan e Hkristan ni hpe zingri ai ni, zingri sat ai wa re, Hparishe hku rai nna re, rai timung, Yesu hte e hkrum ai Damasku lam kaw na shi galai shai mat wa hte gaw, gara hku byin mat wa ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gade ram mai kaja ai, hkye hkrang la ai Madu re, asak Madu re, htani htana asak jaw Madu re ngu na shi nan sakse hkam rai na re shaloi gaw, shi yaw nni nkri grai hkam ai hku nga, tara hkaw hkawm re shaloi gara hku hkaw ma ta nga hte shi hpe rim la ai. Hpa majaw rim ma ta nga, Yesu hpe, Yesu a lam, hkye hkrang la lam tsun dan ai majaw ngu na rim rai na adup ai. Adup ai gaw, Yuda htung hku na ra, 40 lang adup jang, htawm hpang n mai adup sai, dai baw nga majaw, 39 lang, 39 lang i adup hkam na le, htawng sharawng ai hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai, nni nkri hkrum ai, dan na she adup ai, dan na he, si sai ngan anlung hte kabai nna, si sai ngan kabai tawn da kaw na Karai Kasang bai hkrung la, rai na e sasana galaw, amyu myu tsin-yam tsindam, ruyak tsin-yam hkrum ai, rai timung, shi kabu ai da. Hpa majaw kabu ta nga, ndai lam gaw, Yesu Hkristu hkam sha ai hte rai na shadawn dat ai shaloi, hpa mung n rai taw ai, ne i? Dai rai majaw gaw, Yesu Hkristu a matu, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai majaw, ngai ndai zawn tsin-yam tsindam, jam jau jam hkau hkrum hkra ai gaw, ngai ging dan nga ai, ngai myit dik ai ngu nna tsun ai. Dai majaw ngai kabu nngai da. Tinang hpe e n jaw n ang ai hku, masu ai hku hkan nna, mara amyu myu shagun ai nna, zingri zingrat ai shaloi, ngai kabu nngai ngu lu tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e re majaw ndai hpe tsun ai re. Dai ni ya nang kaw e, anhte TKBC nawku hpung masha ni malawng rai nga ga ai. Online hku yu taw nga ni mung nga na, rai timung, TKBC nawku hpung gara hku byin wa hpe mung anhte loi gaw, chye lawm yang kaja ai ngu na mu mada re. TKBC nawku hpung gaw, lai wa sai AD 2000 ten hta Overseas Kachin Baptist Association hpaw ra sai ngu na KBC nawng nang kaw galaw hpung shawa hpawng kaw na i, myit hkrum hkap la da ai re. Dai galaw ngut ai hpang e she, dai hpe hkrang sa shapraw na matu KBC amu madu sara hpawn ni myit sa sharawt ai. Dai ngut nna she, dai shaloi anhte fellowship nga taw nga sai. Dai hpang e she, KBC ningbaw kaba wa nan du nna e mungga sa shu ya, rai na Japan nawku hpung up ni hte yawng jahkrup, hpung woi ni yawng hte jahkrup rai na, sa shi nan sa woi jahkrup nna, TKBC nawku hpung hpe woi gaw gap wa re. Rai jang gaw, hpaw dai hku woi hpaw sai nga jang, KBC ningbaw wa myi npu kaw nan i, hpaw nna akyu hpyi majai tawn da sai hpe e, hpang e rai jang, gara hku rai sa ta nga she, ndai nawku hpung kata kaw e, lai wa sai ten hta grau byin a ta nga yang, lu pyaw sha pyaw rai na, amyu myu i rai na e, pyaw len ai lam hta e, re ni grai law mat ai. Masha 30 ram pyi gaw ya ngai tu ma ram i, hkungran poi hkan mung dai hku lu ai a marang hte, nang kaw machyi mat, u ga de e n nga mat wa, nang kaw n nga mat wa ni mung grai law mat ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju mungga ni tsun re shaloi, makam lu la wa na ya Karai Kasang a chyeju hte hkungran poi kaw, mi gaw tsa de kampai galaw ya, kampai n galaw masai. Juice hte galaw. Juice hte kampai galaw nga jang gaw, ndai hkungran poi n rai mat nga ngu de i du na she, kadai woi galaw ta nga yang, sara Lazuk re i, Chyum laika shin ya wa re ngu de du mat rai nna e, n ju n dawng hpang e re. Dai kaw na gaw, hpa baw rai ta nga yang, TKBC nawku hpung woi hpaw ai majaw nga nna, ndai Japan nawku hpung kaw na gaw, hpung shawa hpawng ra ahkyak shaga nna, anhte hpe shale kau hkrum ai ni re. Rai nna, shale dat ai ngu ai gaw, sara Daw Hkawng gaw Japan de, ndai TKBC nawku hpung woi hpaw ai majaw, n mai kam sai ngu nna, mara shagun nna, dai pukma hte shapraw ai re. Shapraw dat re shaloi, hpung masha ni hpe mung, komiti ni hpe mung shalawm mat ra, hpung masha mung lawm rai jang gaw, kaja nga yang gaw, dai shaning, hpang shaning i, March da hta e, hkring sana hku galaw ai kaw na she, dai sa shapraw dat ai kaw na she, sara e, mi gaw fellowship kaw, dai hku naw galaw taw nga, ndai TKBC nawku hpung a bungli n mai galaw ai majaw, dai ni kaw na nga na i, nang gaw, hpung, nang kaw na pru sai re majaw gaw, dai mi tsun ai fellowship kaw na pru sai majaw, hpa baw galaw ta nga yang she, anhte TKBC nawku hpung gaw stable byin ai ten du hkra, naw woi awn ya rit, ngu na pai hkan nna, dai kaw nga na mat ai, dai hku rai mat ai. Dai kaw na gaw visa mung grai kyin mat ai. Rai jang gaw, sponsor mung yawng dawm kau sai. Handphone ni yawng i, ruk zaw ni mahkra mung dawm rai na e, katut sha hku re. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa chyeju re, tsang hte tsang Karai Kasang shabyin ai lam hpe mu lu ai. Rai nna, langai mi gaw, hpa baw rai ta, visa hpe e, Japan mungdan re majaw, Japan nawku hpung sanit ram du hkra anhte hkan shakut ai, matut mahkai la nna, hpa majaw visa n lu na gaw yak sai gaw, dai jaw nang kaw n mai nga ai nga jang gaw, kaning n chye di na rai jang, jahtum ai gaw, gade sa ram sanit ngu na gaw, Horizon Chapel gaw anhte hpe hkap la nna, anhte hpe dai ni du hkra karum ai re, ndai lam hku re. Rai jang, ndai hku galaw dat ai shaloi, visa gaw, sponsor n nga mat sai, dawm la kau sai nga jang gaw, laika ni mung yawng shabra, seng ang ai yawng yawng shabra ngut nna galaw rai jang gaw, n mai galaw mat ai. Dai shaloi Htawra de gara hku du mat ta nga yang, Ginjaw de na i, anhte ginwang de na KBC ginwang, Waimaw ginwang, KBC ginjaw rai na dai hku, laika ni mara nna e, nang kaw na visa pai sa tang rai shaloi, visa lu na malai, Waimaw ginwang kaw na gaw laika pa lu tawn da ai, ngai hpe e, dai kaw na shangun dat da ai majaw, KBC kaw na htau hkan tsa malai she, visa tsam re sa tang tawn da ai, visa jahten ai laika hte rai na e, kalang n rai lahkawng lang ting, ndai hku rai na jahten ai, kalang mi tang ai, bai jahten kau. Htau hkan ai laika malai hpa baw rai ta nga yang, jahten jabyak ai laika i, negative le, laika jaw, nang kaw na Japan hpung gaw dai la sa, htaw sa jahten rai galaw. Anhte hpa n chye galaw, anhte hpa n galaw sai. Karai Kasang kaw sha kyu hpyi ai. Rai yang, March da kaw e anhte gara hku di ta nga ai hte, February kaw e tang tawn da hpe, February jahtum taw da i, laika dai jahten sai nga na rai jang, anhte Japan hpung wa hte rai na e, Hirano hte, ndai laika Japan hpung wa na ngai kaw laika sa dat la mi na, rai jang gaw, dai kaw sa yu rai shaloi, hpa baw ngai sa madun yang gaw, shi hpa baw tsun ta nga ai. Dai jang gaw sa yu ga, nga na, immigration gaw otemachi gaw rai dat ai. Dai gaw sa yu shaloi hpa baw tsun ai ta nga jang, kadai gara hku galaw yawng chye sai le. Dai jang ya gara hku matut galaw na jang, you better start from the beginning again da. Npawt kaw na bai hpang nga na tsun jang, dai hku rai nna e, laika ni, ginjaw kaw na bai laika ni i, hpyi na bai jaw dat rai jang gaw, rai shaloi gaw, magam gun ni mung galai mat ai majaw, atsawm sha lu la sai le, grai shakut sai, Waimaw ginwang madu ni yawng hte madi shadaw galaw dat ai. Rai jang gaw, anhte mi tsun ai, dai laika ka bang da shaloi pyi gaw, grai yak ai. Htau hkan tsa jaw na malai hpa baw rai ta nga, kan koi tsa i jaw nna she, dai de bai sa jahten. Anhte gara hku n chye di sai le, dai majaw kyu sha hpyi ai, Karai Kasang kaw kyu hpyi shaloi, hpung masha ni hpe ma tsun ai. Dai ni kaw na anhte, nanhte hpung up wa, visa lu na matu n hpyi saga. Rai timung, Karai Kasang, nanhte hpung up sara daw hkawng hpe, Japan kaw naw jai lang mayu yang gaw, myit mada sharang n nga masai. Rai timung, n jai lang mayu sai nga jang, ndai kaw n lang ra sai nga jang mung, visa n jaw ga. Rai timung, naw jai lang mayu nga jang, myit mada sharang n nga sai kaw na mung, mai jaw ai, ndai myu lahkawng tik ja sha hpyi ga, ngu na, kyu hpyi rai shaloi, anhte hpa n galaw ai. Rai jang gaw, February hta tang da, March kaw mung n pru ai, April n pru ai, April 16 kaw nye na visa htum sai, rai timung n pru ai, April. Dai gaw, May shata kaw mung, visa n lu la ai, hpa shiga nna, June kaw n pru ai, July kaw n pru ai, August shata kaw du ai shaloi she, visa sa la rit ngu ai laika pa e du sa wa ai. Immigration kaw na sa dat ai. Dai hku rai nna e, TKBC nawku hpung hpe de gaw kap wa ai re. Nni nkri hkrum ai kasa Pawlu hkrum hkra ram gaw n re le. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hkrum hkra nni nkri hpe gaw, dai hte gaw hpa man n lu shadawn ai. Rai timung, dai zawn re nni nkri hkrum ai rai timung, kabu ai ngu, kasa Pawlu kabu ai nga hte maren, sara daw hkawng ma kabu ai. Hpa majaw rai ta nga shaloi, ndai lam mahkra gaw, tinang myit nna shakut ai lam mung hpa langai mung n nga ai. Dai majaw Karai Kasang lajang ai lam sha re, dai ni du hkra tinggyeng a matu ngu na i ngai, kalang ma ngai hpa n woi galaw yu ai. Ngai ndai kaw she nga na, ngai ndai kaw she galaw yu na, galaw mayu ngu nna mung, nye prat kaw kalang ma n galaw yu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang shi nan i nni nkri hkrum shangun ai mung chyu kaba, ngu tsun ai hta jan na kaga n nga ai. Shi a lata gaw, shi lata la ai, shi jai lang ai, shi ndai hte rai sai nga mung chyu kaba, naw jai lang mayu nga yang mung chyu kaba, Karai Kasang gaw yawng mayawng hte seng gaw, asak hpe mung Karai Kasang hte seng ai, ndai mahkra shi madu ai rai majaw gaw, ndai kasa Pawlu hpa majaw shi ndaram ting tsinyam hkrum timung, shi kabu ai ngu lu tsun ai i, ngu gaw, dai ni ndai, anhte nawku hpung hte seng ai lam hpe ma, anhte TKBC nawku hpung kaw shang lawm ai ni yawng hte gaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang hta e de gaw gap da nawku hpung re, sara daw hkawng mung n madu ai, hpung kawmti ni mung n madu ai, hpung masha ni yawng mung, kadai mung n madu ai, Madu Yesu Hkristu chyu sha nawku hpung a baw re, ndai hpe myit dum nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hta myit mu myit hkut rai na shang lawm ga, rai na e, dai hku rai na rai jang, anhte TKBC nawku hpung gaw, KBC a Waimaw ginwang a tara shang buga hpung 10 ning anhte shang lawm sai. Dai kaw na Asha ginwang hpaw nna i, ya Asha ginwang a buga hpung langai mi hku tsap taw nga ai buga hpung rai sai. Dai rai majaw gaw, ndai kaw myit mu myit hkut hte KBC hpung masha ni yawng shang lawm rai nna, Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga nawku hpung hpe jawm gaw gap sa wa ga. Dai majaw, dai ni anhte hkam la ai mungga gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu ngu ai i, nawku hpung, nawku Htingnu hpe gaw gap ai magam bungli hta, dakring dalang yawng hte jawm shang lawm ga ngu nna, ndai hte sak hkrung ai mungga ginlen de n-gun jaw dat ai ga rai sai, mungga madat hkam la ni yawng tsada chyeju hpring tsup nga u ga law.